Hi, my dear friends. Hi. Hi, Robert Janissar. Hello, hello, Duncan, Stacy. Good evening, Paul. Hi, Lofty. And I didn't. I, I I still have not the answer from YouTube about the memberships and about these uh, things. I hope uh, in the um, near future we will have this opportunity to do. Paul, yeah. Hey, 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 hey. Thank you. Hello, Nikki Hill. Hello, hello. Seher kirgen çigim, qızım Sultan ini, Dedim, sultanmısan? O dedi, yaq, yaq. Qızları yanğulu, qolları qanı ne? Dedim, çolpanmısan? O dedi, yaq, yaq. Seher kirgen çigim, qızım Sultan ini, Dedim, çolpanmısan? O dedi, yaq, yaq. O dedi, yaq, yaq. Dedim, ismen neme? Dedi, Ayhandır. Dedim, yurtum qaya? Dedi, Turpandır. Dedim, başındaki? Dedi, icrandır. Dedim, ayranmısan? O dedi, yaq, yaq. Dedim, neçün qorqmasan? Dedi, Tañrım bar. Dedim, ya neçün? Dedi, halqım bar. Dedim, yana yoqmı? Dedi, ruhım bar. Dedim, şükranmısan? O dedi, yoq, yoq. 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 Seher kirgen çigim, qızım Sultan ini, Dedim, çolpanmısan? O dedi, yaq, yaq. Közleri yanğuluq, qolları qanı ne? Dedim, çolpanmısan? O dedi, yaq, yaq. Seher kirgen çigim, qızım Sultan ini, Dedim, sultanmısan? O dedi, yaq, yaq. Közleri yanğuluq, qolları qanı ne? Dedim, çolpanmısan? O dedi, yoq, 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 yoq. Thank you. Thank you. Іванко, серце моє, нема таких, як ми двоє. Гей, Даурі, гаденник пишет є хана Даурі. Гей, Даурі, гаденник пишет є хана Даурі. Даурі вексами, курапі, даямі, купілки на півдамі. Цибіха Даурі, є хана на Даурі. Даурі, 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 Даурі. Ой, Іванко, серце моє, нема таких, як ми двоє. Ой, Іванко, серце моє, нема таких, як ми двоє. Даурі, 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 Даурі. Thank you. Yel beni saylay, yel kanatlarımda gizli yüregimni tapa. Yoq, men esir degilim, men taqdirime enilgen ölüm sesi içinde doğdım, içinde doğdım. Huzur yoq, qorqu içinde şeerler, ğayıp olmaz, ğayıp olmaz, ğayıp olmaz. Men, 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 men. Men saylayım, men saylayım, men saylayım, men saylayım. Qaranlıqta körmem, qaranlıqta körmem, qaranlıqta körmem, qaranlıqta körmem. Yel meni saylay, yel qanatlarımda gizli yüregimni tapa. Yoq, men esir degilim, men taqdirime enilgen ölüm sesi içinde doğdım, içinde doğdım. Men saylayım. Men saylayım. Men, men saylayım. Thank you. Hello, Denise. Hope you are all okay and the music is fantastic again. Thank you so much. Hello, Eric. I was busy trying to make some art and even music, but Aziza is um, is Lego of her own super cool and passion makes sense to me. Thank you for the concert, Aziza. Thank you so much for your message, Denise. Thank you for your art too. Thank you, thank you. Um, you know, I want to find my uh, this song. I want to find my lyrics, first lyrics in Ukrainian. These songs, and I could not find. Hello, Andreas. Hello, hello, dear. Qırım yana can kibi, Babam menden soray, Qaydasıñ? Daa anamnıñ omuzında Başını mayıştıra. Evge qayt, sürgün tüşüncelerde qayt, Mında qayt, menim küneşim dünyağa Acı bermek içün men özümni absolüt qaranlıqta taptım. Kimim adım ne? Menim lütfümni nasıl hatırlamaq? Men senden sebep sağlam, Men senden sebep sağlam. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive. I'm alive. Yaşlıqnıñ birinci nur, Qart yaralarnı tüzetir. Bugün sen bütün yol öz ayaqlarınen keçersiñ, Atta yorulıp duymacaqsıñ. Kimim adım ne? Menim lütfümni nasıl hatırlamaq? Men senden sebep sağlam, Men senden sebep sağlam. Kimim adım ne? Menim lütfümni nasıl hatırlamaq? Men senden sebep sağlam, Men senden sebep sağlam. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive, I'm alive. Men babamnıñ ulu sesi, Men yuqlamağan anamnıñ metinligi, Qırım bu qara közlernen, çal saçnen bala, Bu bala deñiz dağlarnen azat olsun. Kimim adım ne? Menim lütfümni nasıl hatırlamaq? Kimim adım ne? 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 Я живий завдяки тобі. Я жива завдяки тобі. Ми живі завдяки тобі. Ми живі, ми живі, ми живі. you. We all need someone to hold on, someone who gives hope and inspiration. Looks like we are all inspired by Ziza. Sounds good to me. Thank you so much, Dennis. Thank you. It's a lot for me too. Mrs. Google, hello. Thank you. Uh, I love this song and I imagine big drums and violins sounding to Aziza music and orchestra for the big stage. Thank you so much, Denise. Uh, you mean this song, Samarkand? Or another song? Uh, Denise, uh, are you from um, uh, German? Nee, Germany. Uh, I have uh, good news that perhaps I will have the concert in Köln uh, on October, in the end of October. Maybe I'm not sure because uh, you know this organization can be not so perfect. Oh, great! It's uh, uh, far away from you, yeah, Frankfurt. No words can be found to describe this love. Forgot how I how I, I forgot I forgot how I play this song. Thank you. This is this is a present of my uh, friend, um, wife of the Mikhailo Kubanov, uh, wife of this uh, person, artist who uh, wrote the lyrics of the song um, um, Spi, Spi. Uh, the person that died um, 2 years ago. Aluştadan esken yel yüzüme urdı. Balalıqtan ösken yel közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçalarda meyvaları bal ile şerbet, Sularını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Ey, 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 güzel Qırım. Ey, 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 güzel Qırım. Ey, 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 güzel Qırım. Ey, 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 güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım. Ey güzel Qırım, Qırım, Qırım. Thank you. Hey, so hello. Thank you so much. Thank you. Wow. Thank you. Це серце з каменя. Я твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене. I can't write after every song, even when you deserve the applause, Aziza. I listen and hear, but writing does stress me out. I just enjoy this wonderful concert. Yeah, I can understand. Absolutely, but uh, thank you for writing me comments or smiles or hearts. I love you too. Thank you so much, my dear friends. You know, this uh, all these moments are so special for me. Never, never be, never will be same in another day. So we are in the perfect times to be together. Thank you so much for choosing be with me this evening, this morning, this day. Thank you. It's a very old song, but I didn't sing it's uh, the song a long time. Yeah. This is very interesting song. Mr. Skugel, thank you so much. Thank you. It's a song about um, our prison that we can we have to destroy inside to be free. And uh, how it's um, like our illusion that we have to destroy to be free. And it also about um, it's also love song. It's uh, how you also uh, if you love the person, give it's this person way to be free from you, because uh, you see how this person cannot be better with you, cannot be yeah something like this. Like yeah, like always, the the songs have a lot of chords and a lot of different levels of understanding. Let's sing this more happy song. Про що остання мить твоя і ніч, що зникне, чи ні сьогодні сенс підтвердить протилежність? Про що остання мить того, хто знайшов безодні лють, любов і смерть, але мене вже не знайти, пам'яті тих, хто здійснив справжній стрибок, справжній стрибок, але мене вже не знайти, я лише подоба неба, неба. Того, хто був, того, хто мріяв, дивився крізь і засинав. Того, хто був, того, хто мріяв. Побачити все ясно, що я насправді є, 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 насправді є. Але мене вже не знайти, пам'яті то здійсни, справжній стрибок, справжній стрибок, але мене вже не знайти, я лише подоба неба, неба. Thank you. Didn't want to write, but now I got tears of joy in my eyes. Thank you for the music, Aziz. Thank you for the joy you bring. Thank you, Dennis. Thank you for writing. Thank you, Mr. Skoogle, for moderating chat, for helping me. Thank you, Michael, Rousseau, and Paul. Thank you. Okay, let's go. Ey yalan, ey yalan, başımdan ket. Hey yalan, hey yalan, halqımdan ket. Ey yalan, ey yalan, başımdan. Дякую. Дякую, дуже дякую. Uh, please make a music record, Aziza, and this song should be a track. Need to work now again. Um, you mean uh, in the album? Just. Ah, goodbye, Denise. I didn't understand. Bye bye. Just hello. Okay, let's think about Suleiman. Aman Suleiman. Men ölgen soñ meni kimse hatırlamaycaq, Lâkin Suleyman bizim sevgimizniñ anı hatırlaycaq. Men ölgen soñ meni kimse hatırlamaycaq, Lâkin Suleyman Azatanı hatırlaycaq. Eski bu künleri yañı bağça, Yıldızlar qarap, kökni örtüleler, kökni örtüleler. Men ölgen soñ meni kimse hatırlamaycaq, Lâkin Suleyman bizim sevgimizniñ anı hatırlaycaq. Men ölgen soñ meni kimse hatırlamaycaq, Lâkin Suleyman Azatanı hatırlaycaq. Arzu yerine kelgende qayda yüreceksiñ, yüreceksiñ? Men de yüregimde er vaqıt añlağan Vatan, Vatan. Men ölgen soñ meni kimse hatırlamaycaq, Lâkin Suleyman bizim sevgimizniñ anı hatırlaycaq. Men ölgen soñ meni kimse hatırlamaycaq, Lâkin Suleyman Azatanı hatırlaycaq. Aman Suleyman, dülber Suleyman, Soñsuz Suleyman, niçün susasıñ? Queen, please go in a music studio and make a real record. Listen at home. Sorry for the misunderstanding, but I listen to your music and work. Still here. I love you all. Yeah, it would be great. I hope uh, I will find opportunity to record this like I want with great music stuff and great music band and it's not it's not cheap in general but uh, I believe that I will do it till I will die. Just people working, keeping us all warm and safe and fed. It's pretty amazing. Yeah, just. Sorry, I have to run. I will just listen. Yeah, so thank you so much for being with us. Thank you. And uh, um, the song before the song, it's very old song. Uh, I wrote it a song before the full-scale war. And this is a song about love and absolute love and about um, I remember the uh, the moment when I um, created this song. I'm looking in, so I saw the trees and how the trees uh, were dancing on the wind. So um, and in this song you can find the lyrics that it's a uh, that it, mm, how to say in, in English better. The, the tree the, the treetops dance like my teachers waltzing waltzing teachers through the leaves through the leaves. So like trees is like my teacher of waltzing. Thank you. Take care. Yeah, take care. will write to you tomorrow, Aziz, and maybe I know people who could help ask Jazz Mountains in Frankfurt, for example. They make records too. Thank you so much, Denise, for your effort. But I don't know. Yeah, it could be some good luck to find people who can understand my music and who could do it with this great quality. It has to be the person who really your soulmate with the creation of music. It's maybe if these people could, for example, see my performance. I'll be on my performance in Köln, for example, and they could see and they could understand that this music has a future. Because still all examples were not, it, not every studio can record this music because it's trip hop. But if it can be, if even we could record one song and make it great, and share with this song with the world, and maybe through this find another label or company you can help to create all this stuff, maybe. But in the past I had sad examples of people who could not understand this way of creation. Let's sing this also old song from the old my life. Old happy song. Thank you, Denise. Thank you so much. Я вітер гори. Пірнати тебе. Ти вільний я, свободний я, пекло сліз никає мені. Ти вільний я, свободний я, пекло сліз никає мені. Ти вільний я, свободний я, пекло сліз никає мені, пекло сліз никає мені. Пекло сліз никає мені, пекло сліз никає мені, пекло сліз никає мені, пекло сліз никає мені. Воу-воу, Я вітер урив коханні з моря. Пірнаю тебе, пірнаю тебе. I think maybe I need to re- to to translate this song in English and sing this song in English. Maybe. I am the wind. Like. Okay, it's like directly translation. I am the wind of the mountain in love with the sea. I dive into you, I dive into you. I am the wind of the mountain in love with the sea. I dive into you, I dive into you. I don't need to suffer to love you. I don't need to process to love you. Process, processes, processes. Sorry. It's like one couplet. I don't need to sound to love you. I don't need to suffer to love you. I'm. I am the wind of the mountain in love with the sea. I dive into you, I dive into you. I am the wind of the No, зараз I will translate the like this end of the song. The pain of tears it disappears in me. Like it's not a good lyrics, of course. in uh, English, maybe it's not so beautiful. You're free and I'm free and I'm pain of tears disappears in me. You're free and I'm free and I'm pain of tears disappears in me. You're free and I, I'm free. Pain of tears disappears in me. Yeah, uh, special for my dear friends for the stream. Thank you, thank you, Paul. Thank you, Joseph. Thank you. You know, like we have uh, in Ukraine, we have two words uh, free. Uh, вільний and свободний. And I'm singing Ти вільний і я, свободний і я. Like two different words. Uh, but in English, like you're free and I'm free. and it's like um, like same sounds but different, same but different. So it's like maybe I can if I research I can find some some something more correct. Oh, this song. Oh, I did didn't sing a long time. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. Let's pray for this. Почуття пройдуть крізь стіни і побачать нас оголеною правдою в тобі. Завтра з нас не стане для чужих не страшно. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, this Знову нам здається, що ми занадто далеко від смерті, але вона вже в крові. Питає про сенс нас. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. It's okay, it's okay, maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah, let's pray for this. Втомлений помирати, втомлена, помирати стане вічним полум'ям, стане вічним полум'ям, стане вічним полум'ям, стане вічним полум'ям, стане вічним полум'ям. It's okay, it's okay. Maybe nothing will happen. Inshallah, inshallah. It's okay, it's okay. It's okay. Let's pray for this. Thank you so much. And you can imagine with the song that it, it he can be drum and bass. Oh, okay. Oh, oh, I was singing the song that I sing in the beginning of the my stream. It was a new song. Can Bana bak men inimende olsam da Can Hucum olmağanda Can meni eşit can Can Bana baq men cenkte bir özüm Can Can Qaranlıqta halqımnı qorçala. Dostumsıñmı yoqsa menim Sevgilisiñmi? Sen dostumsıñmı yoqsa menim Sevgilisiñmi? Vaqıt, vaqıt, maña ber, Maña vaqıt ber, maña vaqıt ber, Maña vaqıt ber, can, can, Maña vaqıt ber, can, Yırnı bitirmek içün, can, Maña vaqıt ber, can, Maña vaqıt ber, Maña vaqıtnı ber, Maña vaqıtnı ber, can, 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 can. Oh, I will translate to you. It's very a new song, and in general, this song was appeared on our stream in the improvisation. A soul, look at me, even when I'm silent, when I have no strength, so strength, strength, soul, hear me. Soul, look at me, I'm alone in this war. Soul, protect my people in the darkness. Soul, look at me, will death take me? Is the sea bottomless? There is no end to my down. Soul, my yours is losing its shadow. Soul, speak to me with my voice. Voice. Are you my friend or my beloved? Time, give me time, give me time to finish singing the song. Thank you, thank you so much. In general, you are amazing friend that you can feel it even without understanding, and I'm so happy to know you. Oh, let's uh, sing small, uh, uh, play small improvisation, and then it will be end of the concert. Народився долей. Я один чи з вами я пірнаю море без води солі. Дім, що став дорогою, дім, що став води, коли бачиш сни, коли бачиш дощ, що сьогодні буде, завтра стане всі один незмінний. Пошепки чи голосами розійшлися каменем різні погляди уздалі сонця не зійти назад. Тим, що став дорогою, дім, що став війною, Боже, день настане уночі без світанку. Дім, що став дорогою, голосити стель, очевидний сигнал іде. Qardaşımlarım yaday, Sen dağdan eldayrın. O yaşadım, o yaşadın yernin beyalarında. Don't desperate, don't cry anymore. Ey adamlarında yadı, Qoyada meni. Topraklar bayarda sen, Boyadan deryada. Тим, що став дорогою, друзі, що як квіти ночі, пахнуть кров'ю білих, чорно-бежеве ясне. Тим, що став дорогою, друзі, квітами, чорні плані, ночі вибухи перестали болісне. Thank you, my dear friends. Oh, Paul, I'm hug you. Every concert has to come to an end, but we are lucky and can watch it all over again. Thank you, Aziza, once more for letting us all be part of it. Thank you, everyone, for supporting Aziza. Thank you, Moods. Thank you, Mr. Squiggle. Thank you, Paul Good. Thank you, Nikki He. Thank you, Michael Rousseau. Thank you, Andres Lach. And thank you, everyone I haven't mentioned. Yeah, thank you all who are here. Слава Україні, героям слава. Osates, hello. This a song was like in improvisation and like in two, in three language, in like in like you know like plain languages, Ukrainian, Crimean Tatar, and English. Maybe I will do this song. I don't know. We will see if it's good or not. You know, I have the fear that I can lose my connection with creating new songs because all the songs that I created in past it's just my past. And I'm always want to create future, want to create something new. But I can understand that we have to like record this all the songs that I had to be free to create new songs too. And we have to mention also about the, in what name we did today the stream, because we because it's the main idea, and you can believe me that I'm always have it in my heart, always have in my heart my home. The stream well is dedicated to Server Zekiryaev, and like in on October 12, 2007, Timur Ibragimov, Marlen Suleiman Asanov, Mehmed Bilalov, Siran Saliev, Server Zekiryaev, and Ernest Ametov were detained and arrested by officer of Russian Federal Security Service, and all of them are members of the Crimean Solidarity Organization, an association of lovers, relatives of political of prisoners, and activists that helps Crimeans who have been imprisoned by Russians. So Server Zekiryaev, you can find his photo in the like a cover of the stream, was sentenced to 30 years in a strict regime colony. So in the last news from him, it was like he lived in a carcer. Carcer, how to translate in the English? Detention cell. Detention cell. Detention cell. 3 years. So it's small, small room, a small prison, like small jail. 3 years, and he could not connect it with his relatives through the letters or through the call, and it's all against the Geneva Convention, because Russia is like terroristic state, terroristic government, and they everything that they did, it's against the law, it's against the humanity, and against everything. Thank you so much, my dear friends. This is the end of my stream, but soon I will come back with art today too. I'm so sorry that it's like 2 stream in one day, but it's happened because of my travel. But I will come back soon with a stream, with art stream today. So if you have the time, please join to the stream or watch after you have the oh, I don't know, sleep or work. Thank you so much. Thank you, Paul. Thank you, Nikki Hill, Osatet, Denise, Mister Google. Thank you so much for your help. Thank you for moderating chat. Thank you for everything you did, Joseph, Mihail Rousseau, Andreas Lach, if you're still here. Robert Genesar, thank you so much for your constant help. Thank you for your constant supporting. Thank you, my dear, dear friends. Yeah. Everybody, everybody who were here today. Lofty and Stacy. And also I have one news that on October, so you know, I'm a long time I had the idea to create art, to create art for all Crimean prisoners, and to create also performance. Like I always wanted to continue to create my colony performance, but I could not find the exactly supporting for exactly this. For this project, but we have different competitions between the, like, for example, it was a grant for the South artist to create new project, and of course, I try to write my new idea, but this a new idea is all about Crimea. Of course, it would be exactly about Crimea and about the Crimean prisoners. And I described my idea, and I so it was not a big supporting, not big price of supporting, but I did it, and I think that perhaps they will not support me because maybe it's not like something, I don't know. I saw that maybe it's, but they choose my idea for the next level of competition. So they didn't support this. And next level of competition will be in Mykolaiv. 5 days. It will be like workshop. And after this workshop, they will choose what idea they will support. But in general, the price of supporting is not enough. It's like, but I thought that maybe it's like push me to do this, because I really want to do. A long time ago, I wanted to create a black art, a lot of black arts about all prisoners, Crimean prisoners, and it also be like performance on the stage. But in general, I wanted to do it just, because of a lot of action and because of a lot of ideas that I want to draw. I love this, and it's also I need to more material, more stuff to do it good. And also more place. I have no place in my apartment for this too. So it's like I need to, like I need to, for this I need to rent place for creation this big art, like this, for example. Because all my small apartment begin to be, begins begin to be more like I could not find empty space for myself because everything is with my art. So, but they choose this, it's like it will be only workshop about discussion, how you can do it. So it's not like the creation of this art, just we will discuss, and after this they will choose somebody. And I don't know, I hope it will have the sense. And in any case, it will be from 1 October to 5th October. And in any case, I will do stream with you. Like you, you will not, you will, I will, I will not leave you alone. I will do the stream. Maybe also I will do the music stream in this evening, in this week, 5 days. But we will do it. Don't be afraid. It will be interesting. And also, I know that another artist also wrote the own idea, but they didn't support, like they didn't choose her. And so I invite her in my project. It's a absolutely amazing regisseur Galina Dzhikaeva. And to have such partner in my project, it's a big victory. Like, she's just alone, can do everything. She's an amazing person, and she said to me, "Yes, I will join to your project." But okay, let's do it. Okay, my dear friends, this is the end, and I will come back with art stream to you. And the art stream is always more relaxing and chill, and I love it. I love to draw. It's happiness for me. Take care of yourself. Love you. Слава Україні, героям слава. You are great, and it's great to be with you, with and create together with you such pure, such inspiring atmosphere. Check if still live. Gentle Ludan is live as well as the time. Thank you, Mr. Skoogle. Thank you for your great work with moderation chat, with all this information. I don't know who is this streamer. And soon I hope I will do these memberships and it will be more interesting for you, more fun, more joyful. Bye bye.